Gampang masuk angin, mudah lelah saat bekerja, Anda bisa coba madu libas angin, diperkaya vitamin B kompleks, C, D, E dan K, meredakan flu, batuk, sakit kepala, menambah stamina, panas dalam, pernafasan, asma, TBC dan memperbaiki pencernaan, bisa untuk anak dan dewasa, mengandung temulawak, daun mint dan lainnya, cocok bagi pekerja keras, pekerja malam dan setelah bekam. Dapatkan harga hematnya sekarang.